mu bisanzwe hajya anye muga kandi nawe unyihanganiye ko wari wandindiriye umwanya munini oya sema karibu cyane karibu ahubwo twari twabasabye pastor ko kuza abitwemerera twitwaye turashima ngo hama cyari kituzanye ikibazo bifise tugomba kubitwa umubyeyi wacu w'impero kugira ngo udufashe kubw'impanuro tubwire n'ingene twakora kubera ko pastor kuri intambara n'ubu ziracabandanya tworohewe muri make ajye twarabuze icyo gukora rero bivanye n'uko jewe na Erika dukundana kandi dufise icyifuzo y'uko twokubaka urwacu biciye mu mategeko bishimikije n'imiryango bishimikije n'ishingiro ariko ku ruhande rw'iwanje nta ngorane ariko ku ruhande rw'umukobwa nayo hari ikibazo abavyeyi biwe baranse yuko ushobora gushika mu rugo bivanye n'ubukondi bivanye n'ubuzima bwanje bivanye n'uko ngana n'uko mpagaze muri make rero irahira akubakana na jewe ko niwe atazoba ari umwana wabo azobacuruza yawe rero nanje nk'umwana yarezwe kandi sanzwe nubaha Imana nabuze icyo gukora sindi bucikize ntibikunda sindi bugende ngo umuryango useruke iwabo ntibikunda rero sinzi icyo gukora nk'ubuye Imana gushobora kugira ngo urwange urangize kandi ejo Imana izokubahiza babone ko hari Imana bakurikiye kuko Imana nziza ikintu cyose we yafise uko yabiteguye rero inama zo kugira ntushobora kubana yamuri muri ibi icyo muvanga kubwira birashoboka ko leta sivile ushobora kubikora niba niba abajene benshi iyo bageze leta sivile baca bashira ku marezo sosiyo bagashira hehe bakerekana bafashe idarapo bagize iki ariko buriya urugamba rwose urugamba ruba rufise taktike yabo yo kururwanira ababyeyi naragerageje ibishoboka barandaye ko bidashoboka bidakunda bakatageza sasa ntacyo turi gukora leta sivile barashobora kuyikora niba bikamenya na pare na marene natwe mu mubiri wacu hama n'ishengero kubahezanya amigasohori bashobora kubahezagira nawe ishwati ntabwo ari turi mugenzi iminsi mikuru muzoyigira mu rugo rwanyu birakunda birashoboka kuko urugamba muriko murarwana mugihe Imana nafashe umwanya gusenga cyane ariko gusenga cyane kuko urukundo rwanjye nafashe
kandi biranezeza kumva yuko mushobora kuryohezanira amigasonze ariko Anigenda cyo gasohotse agasohotse ayaturiye tuhezagire ishengero tukacaza n'igitego kimwe hadi abanyamaguru twaje twapana n'abarenganya tukabahezagira aho mugaca n'ibitaye n'ama erega ijya misi mikuru iba niyo kunezerwa gusa ariko nurya muhezagire tuba twabahezagira nico gisumba ibindi nivyo urashobora kwemera ko urashobora kuryohezanira amigasonze Nukuri patro ko cyane. urakoze cyane mujyane n'Imana neza ariko kandi manonoma mushishikare kwirinda mushishikare kwiyubara kuko satani we katega imitego itandukanye kugira ngo arabe ko bata mu kaga bate mu ibanga ariko muhagarare nk'abakristo koko Imana nayo izobana namwe kandi ibyacu byose bigenda neza kandi mushobora gutangura nabi ariko imbere bigenda neza iri kumwe n'Imana Yesu abane namwe isigaye bigenda bitegure muzotubwira ingene tuzobikoresha aheza cyane urakoze ushikare kudusengera kandi Imana ishishikare kuba mu ruhande rwayo yego gukomeza kwihangana yego bimeze gito cyane amigasonze turyohezanira kutanyishoboye Nukuri mama je narabibonye kandi nukuri yarakoze amakosa ndamuhanura ntabwo twagize ndamwereka ubuzima bwose twebwe nta murugo wacu ntacyo tuguze ibaze umwana wanjye utazongera ntibamutoye kandi ibaze ujya gukundana kajya gahungu gatora amayarara ubageza ku rwego kujya kubana nawe ngo ujye ntabwo byashyo mu rugo rwanjye nongere ntabwo byashyo mu rugo rw'umukwe mama umwana w'umukwe ndakwinginze ndakwinginze usenge Imana sinyonka nicyo mvuga kubwa Erika Erika aramaramaje Erika aramamaje umuryango sinzi yarakoze ikosa rimwe ridasanzwe niyageze nta mubazi ndamwereka ubuzima ndamwereka umuntu azamugirira ikimazi n'imyaka yamaze mu ishuri nukuri yafumarika no hajya n'umwanya arataye gusomeshereza Erika n'umwanya arataye mama Erika amahoro cyane ukuri n'amahoro menshi muri kumuranya ndabwira umukobwa wanjye kugira ngo ntaze amahoro bofre vraiment tutakwinginze uko bizogenda kose mbere abana kujya gakobwa ariko karampangayikisha mugabo ndaza amaruhiro azohungu wanje neza cyane mama narivuye kuri babatigo nukuri ubu aho bigeze amafaranga muri ino si arayoboye cyane nukuri kuko narahinze wa mutiba uramuzi umwe ndamubona bakutazira ciboneke niryo zina bakutazira kuko aramenyerewe no kuvuga umuntu nivye urumva natewe ujya ndamwemera ujya ndakwicana rero urupfu namubwiye azoga akajya gahungu ntabwo ari urupfu rusanzwe rwa rundi umva namubwiye igihimba cyose ukwacu akata kamwe kamwe rumva azomwica ukuntu aca afata ubwo buhimba bwose yacagaguye ashire mu igunira ry'iwiwe hama aca yikorera ajanye iwabo nakajya gahungu kariko karansuzugura jewe kampangara atereka imbere y'umuryango gateke mu bacabona ko twebwe tudahangara ntawe udukora ngaho ugahangwa abe neza umuntu nzahave tuvamo uruhungu nzamwiba alo
reka ari noti nasize ndaguhaha ni ukuvuga wewe uko amenyerewe muri kino gisagara aramenyerewe ku madini benayo umuntu yananiranye uwo bahamagara Yega mugare wenda kuyagagara. Umuryango wanyu n'umuryango wanyu. ntuhangara kuzaza ahubwo rero tugendere nakwereke namubwiye yuko iyo dini tuba turikorana na babo Ahubwo rero nubwo nafite icyo wamuhaye nanjye ndayakuba ku inshuro Urongera. ahubwo rero kugira none nimbona yigisha hama katazoboneka ko ari kantunzenga jewe amaso ntibaze bayabone nubona kajya gahunga gakuyeho akanyereka n'ikiziga gusa n'amaraso yako noyanwa kugira ngo ndakwereke ko jewe ndabyina nibyo urabona turema asuzuguza imbere y'umuryango unyemera jewe umukobwa asuzuguye yivugumbera n'abantu banzi jewe Madamu hoja. Wale watu murabi. mwana yaramye Ila wa madamu ila. Nukuvuga. none ngaha ndahahoyo Biriza. Uriya randa. Jewe ndi kumwe n'umuhungu wanje. Aje kugurukaza. bisanzwe ndabitahura nibyo bihe ngabo kandi hari ikindi gihe imana zo kuvuga ugasanga ibyo ibimiti ndobo bayi cyane rwose Hamwe n'abakazi matiye. Ese nyarabura kiwanje. ibi byacu ni bitoya ni bitoya cyane Imana yatunyegeje Imana yatunishije ibi ni ibintu bitoya cyane byo ngaha nyine reka reka mwinshi uhasumba nyinshi uhasumba ibiti udasha kwasonga ni kuvuga Kuri. Nenda nezerewe. Ahantu dusohokanye. Tukaba tugeze mu mezuku. Je nabonyoye mungu ndanyera mukabarere tisha ndenda nkumuka. kuvuga rero kumisi mazenga Imana yarakoreye itangaza yarakoreye bikomeye urabona ko cyari cyanzanye kandi ukura n'ibyo rubanza rwanjye Ahubwo yitubwiye nyine rugezeye. urubanza Imana yarakoze nk'Imana Imana yarakoze nk'Imana urajya mugabo ko yaranyanze amatungo yanje uya ntari hafi iwe yarabijejwe akabyihagira Imana yarakoze muri sentare ya mbere ndamutsinda yaramutsinze muri sentare ya ntara hanyuma acarunguruza none n'ubu urubanza barusomye ejo kandi n'undi namutsinze kuvuga Imana yarahabaye rero ejo mu gatondo sentare za kwishyikiriza ikibazo nsigaranye gusa ni kimwe urabona ko imisi yampera imisi ikongera imisi yamperanye imisi yamperanye rero ndacyimvira umuntu ushobora gusigira amatungo kugira ngo n'ubundi asigara abikurikirana ko zimuri zamubwira ko sindi hafi Ah!
mugabo papa n'amahoro Amahoro mwana wawe. Yewe gatana wewe ni wanyu. yewe wabaye umuntu w'umugabo twakera Mama wabana witaba. Nirongore wakutse wabaye yeah félicitations félicitations kabisa muri make mpamvu ntibyari byoroshye mariage y'iwanje n'umwanya kubera ko iyi communication yabaye bayo mariage uko yabaye kose ndashima Mariage mbere y'indi. ati igikomeye gusa nuko upfa mu gusora uri umuntu w'umugabo yego kandi namaze kumenyera urabona ko iyi ndabona ko nawe yazirikanye kugira ngo amuhema amagafuri kubera ko abo ni sawa kane abo ni sawa eka oya ni sawa reka ubundi bwo bwo ni babyeyi banjye abo rero ababyeyi bamara ababyeyi rero nako nababwira kubera ko ikintu ngiye kumerana njye ngiye kugenda ngabo nibaza ko imbere ko ngenda ari ikintu ushaka kuzobwira kandi icyo nzobabwira by'ukuri ndazi ko ndazidoga kandi ndazi ko mubyifashemo neza ubuzima bashaka guhindura ngabo mubyifashemo nabi ahumva aho bambaye amahemiyaka mugabo ntimwakwifashamo neza niko nabyiyumvira turayipanga neza ndazi ko bizohinduka ndazi ko bizohinduka ndazi ko bari muzidoga mugabo ejo mu gatondo bazana bagiye kuza kushikiriza amatungo yanje kugira ngo ibintu byose bisubire ku murongo byose ntareze kushikiriza rero mwebwe tuzobivugana inyuma yo kubashikirije turabwira icyo nifuza ko mukorera kandi namwe bishobora gutuma mushikirwa nibyo naragiye maragiye ku izo kirekire cyose ndabafasha mugabo siko nabibagiye naribuka kandi barafite ikibaho ryawe ndazi ko ibintu byose bitogenda neza rero kanya gato dufise icyo reka kujya gacariye rero ibisigaye wanajye museye mbe kuma ibisigaye Yegetereze ko mubwire ngo aho katwatse ni bagiye kukurira ka. ntugire ikibazo mugabo nibabyifitamo neza ibyo uzokwigurira rero Ndabifata neza kugira ngo wenge mtete umugwi manje nawugiye mbaye ndashima cyane oya nukuri papa urabona ko imyaka uko igenda ikura hari ukuntu wagenda hirya urumva mu bintu